Абон налӕвӕрды уазӕг у ӕвзонг техникты станцы директор ӕмӕ ӕрмдӕсны Къалаты Нариман. Уый фембӕлд фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Скъоладзаутӕ цымыдис кодтой ныртӕккӕ ӕвзонг техникты станцы цы кружоктӕ ӕмӕ кары сабитӕ ис. Афтӕ ма тынг цымыдисимӕ хъуыстой ӕрмдӕсныйады куысты сусӕгдзинӕдты тыххӕй сын цы радзырдта, уыдонмӕ. Кӕронбӕттӕны сын нӕ уазӕг бакодта уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ ахуырдзаутӕн рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бонтӕ хорз, Нариман. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Сымах дӕр дзӕбӕх ут алыхатт дӕр. Фыццӕгӕм скъолаймӕ дын ис абон фембӕлд. Цӕттӕ дӕ семӕ ргомӕй дзурынмӕ? Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз табуафси. Дӕ бон хорз, Нариман. Мӕ ном Пӕрӕстаты Анна. Радзур ма цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Сразурон. Как и все, райгуырдтӕн, ам сӕрдтӕн, ам схъомыл дӕн. Цхинвалы скъоламӕ бацыдтӕн, ӕхсӕзӕм скъола фӕдӕн. Нӕхи университет ӕвӕд рӕстӕджы хуыд институт уырдӕм бацыдтӕн история факультетмӕ. Факультет фӕдӕн мӕ дарддӕр райдыдтон иннӕтӕ куыд сӕрынч кусын, бинонтӕ ӕркодтон. Цыдӕр рӕстӕг сӕрдтӕн Уӕрӕсе. Бирӕ, бирӕ рӕстӕг нӕ уыди, фӕлӕ хорз у, искуы куы асӕрат, это хороший опыт. Ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр куы фенат, уӕд уӕ сӕрды мидӕг уын цыдӕр хорздзинӕдтӕ дӕтты. Ну, вот так, вкратце. Дӕ бон хорз, мӕ ном Пӕрӕстаты Моника. Чи уыди дӕ фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕмӕ цы предмет уарзтат иууыл фылдӕр? Ну, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди начальный классты Мери Давидовна, ахӕм ахуыргӕнӕг нын уыдис. Фӕлӕ мӕ самый фылдӕр шы предмет уарзтон уыди история. История уыди мӕ иннӕ история тынг джах ахуыр кодтон мӕ мӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕ афтӕ гъӕлдтой, что круглый вернее мӕ историйы ахуыргӕнӕг афтӕ гъӕлдта мӕ круглый отличник дӕн. Уый тыххӕй мӕ уым ахуыр кодтон джах, фӕлӕ ну что-то надо всегда выбирать. Какой-то один, два, три предмета бывают самые главные. Кокойты Аранна. Радзур ма нын дӕ студентон бонтӕй исты цау. Бирӕ, бирӕ стӕртӕ уыди ерын студенческий сорт у насыщенный, интересный. Стыр хорздзинӕдтӕ нын студенческий рӕстӕджы радта клуб «Аполлон». Знаменитый клуб «Аполлон» кӕд исчи сымахӕй нӕ институтмӕ поступат кӕна, нӕ ӕвӕццӕгӕн уыди уыцы клубы. Ӕмӕ тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ федтам, походты ссыдыстӕм, бирӕ встречатӕ нын уыди нӕ хистӕртимӕ, театральный мастерскойгонд нын уыди, ӕвӕрдтам спектакльтӕ, заргӕ кодтам, кафгӕ кодтам, юмористический конкурс арӕзтам. В общем, жили весело. Хотя это были 90-е годы, 92-й, 3-й, 4-й, 5-й. Зын рӕстӕг уыди, хӕстӕвӕд фӕси ӕмӕ Ирыстонӕн хевӕд уыди нымофтӕ зын йӕ фыццаг къах сӕфтарыст ӕмӕ мах та йемӕ иумӕ. Гӕззаты Виктория. Нариман, Цыкорайы фӕстӕмӕ кӕнут хъӕдырмӕджы куыст? Сывӕллонӕй райдыдтон. Сывӕллон школьник уыдтӕн, мӕ херын кӕм кусын, уым ахуыр кодтон кружок джуди судомодельный. Уым куыстон хъӕдырмӕгимӕ, фӕлӕ хъӕдырмӕг мӕ зӕрдӕмӕ сыди гыччылӕй фӕстӕмӕ. Даже, ну, где-то пятый классӕй афтӕ райдыдтон мӕхӕдӕг стӕртӕ аразын. Ссардтон кард, ссардтон хъӕдырмӕгы гӕппӕлтӕ, мӕ иу гыччыл цыдӕртӕй мӕхӕдӕг арӕзтон. Уый фыццаг стӕй куы фестырдӕр дӕн, уже дӕсӕм класс, иуӕндӕсӕм класс, уже бамбӕрстон, куыд хъӕуы кусын, цы инструменттӕ хъӕуы, цы материал хуыздӕр у. Мӕ сӕ райдыдтон агурын, райдыдтон цӕлхӕнын, мӕ уже райдыдтон мӕхиуыл кусын. Ерын, хъыгагӕн, махмӕ нӕй Уӕрӕсе ис колледжты ахӕм отделенитӕ, кӕм адӕм ахуыр кӕнынц, ну, подростокты ахуыр кӕнынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусын. Махмӕ никуы уыди ахӕммӕ, ахӕм, афтӕ зӕгъӕм, ну, непрофессиональные мастера, скажем так, мы самоучкатӕ стӕм иуылдӕр, ам чи кусы, уыдон. Мӕ ӕз дӕр уыдон мӕхон, мӕхиуыл куыстон бирӕ азы, мӕхиуыл куыстон, Мӕстӕй уже райдыдтон цыдӕр сложный куыстытӕ дӕр аразын, интересный куыстытӕ дӕр аразын. Мӕ мӕ бон сси мӕ куыстытӕ уӕй кӕнын дӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ мӕхи увӕдджӕн фӕкуыстон иу фонджы-хсӕз авд азы, цӕмӕй мӕ фыццаг куыст сдиайы кӕнын. Уый тыххӕй мӕ, ну, рӕстӕг хъӕуы. Достаточно сложная профессия и нужны хорошие навыки. Фылдӕр цы фӕаразут? Смотря для чего. Кӕд заказ кӕйдӕр цыдӕр хъӕуы, уӕд ӕвӕццӕгӕн ирон ӕрмӕджытӕ мӕнӕ куысси кӕй хонынц, къустӕ, фылдӕр ахӕм цыдӕртӕ адӕмы фӕхъӕуы. Мӕхӕдӕг фӕчаразын предметы, которые, ну, не очень востребованы у людей, расчески, украшения, стараюсь использовать национальные традиции, материальный скифский стиль, какие-то астинские орнаменты. Афтӕ нӕй гӕнӕн зӕгъын, мӕ мӕнӕ иу цыдӕр аразын, мӕ уымӕй дарддӕр ницы ивын. Хъӕдырмӕгыл кусын, мӕ ма цъус ӕфсӕйнагимӕ дӕр кусын, мӕнӕ чеканка кӕй хонынц, ӕви мӕ цӕ иу кӕнын. Афтӕ дӕр вӕййы мӕ мӕ хъӕды куыстыты вӕййы цъус ӕфсӕйнаг дӕр. Барельефтӕ аразын, сахаттӕ, бирӕ стӕртӕ, разные, разные вещи. Фантазия может работать неограниченно, можно делать все что угодно, от маленьких-маленьких предметиков до очень крупных. Ӕвзонг техникты станцӕйы ныридӕгӕн цы кружоктӕ ис ӕмӕ ма дзы цы хъавут ноджы бакӕнынмӕ? О, бирӕ кружоктӕ нӕм и, технический кружоктӕ нӕм ис, 3D-моделирование, робототехника, ис нӕм ахӕм кружок архитектурӕй макетирование, сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц разныймӕ разные программӕтӕ кусын компьютерный. Ис нӕм очень популярное выжигание у маленьких детей, потому что тох-тох чидӕр сӕ боны саразынмӕ, хӕжармӕ дӕр подарок хӕссынц. Ис нӕм столярное дело, резьба по дереву. Мӕнӕ ирын сарӕзтам иу азы мидӕг нын кусы скульптура. Кружок скульптуры. Мӕм йемӕ ноджы уыдзӕни гончарное дело. Ерын кусӕм ног кружок уыдзӕни гончарное дело. Ирыстоны уыдис айдагъ художественное училище, ӕндӕр детские организациятӕ, нӕдӕр школатӕ никуыд и. Фыццагӕй саразджыстӕм мах. Я очень надеюсь, что у нас получится. Мы сейчас над этим очень сильно работаем. Вот. Бакодтам ма ноджы иу направление авиадрон хуыйны. Кстати, вот вы старшеклассники, уӕ бон ӕрбасат, ребята. Лӕппутӕ ахуыр кӕнынц дронтимӕ кусын, пилотирование, сборка, разборка, настройка, программирование и так далее. Очень интересное направление. Все сейчас знают, очень нужное, не только в военном деле, но и в гражданской. Вот такие вот у нас кружки. Мӕ ном Уанеты Валерия. Дӕ хъомылгӕнинӕгты куыстӕн кӕм ис гӕнӕн фенын? Мӕ хъомылгӕнӕн куыстытӕ ис нӕхи организациты, организация станция юных техников. Ис нӕнджы экспозициятӕ, гӕнӕн ӕрбацӕуӕн ӕмӕ сӕ фенын. Фӕлӕ фылдӕр сӕ куыстытӕ хӕссынц хӕдзармӕ, бирӕтӕ сӕ куыстытӕ уӕй дӕр кӕнынц. Вӕййы нын сентябры День открытых дверей, фыццӕгӕм июны нын вӕййы День защиты детей, мӕ нын вӕййы ярмаркӕтӕ. Нӕ куыстытӕ ӕм ӕвдисӕм, нӕ къанозы мидӕг сарӕзтам. Мӕнӕ новогодний ярмаркӕ дӕр вӕййы, уым дӕр хайад райсӕм. Ӕмӕ Дзӕбӕх куыстытӕ кӕмӕн уыдон цӕмӕйдӕр акӕнынц. То есть сывӕллонӕн йӕ бон у цыдӕр саразын, мӕ йӕ кӕд искӕй зӕрдӕмӕ фӕсайа, уӕд ӕй ауӕй кӕнын. Я думаю, что это какая-то такая внутренняя, внутренний позитив создается у человека, когда он может свою работу продать. И не то, что вот заработать деньги, а взрослые люди могут оценить. То есть, если кто-то купил работу, значит, она достаточно хорошая. Это полезно, это интересно. Бирӕ сывӕллӕтты фӕнды, цӕмӕй сын сӕ куыст балхӕной. Они становятся увереннее в своих силах. Это большое значение имеет, и они потом, у них появляется стимул. Стимул что-то еще делать. Дарддӕр кусын, зын, сложный цыдӕртӕ аразын. Уыдис мӕн учениктӕ, кӕдон сӕ сӕрды бабастой, сбастой хъӕдӕрмӕгы куыстимӕ. Дизайнимӕ, художественный куыстимӕ. Мне очень приятно, допустим, что я смог повлиять на детей вот в таком правильном русле. Цы карӕй райсут сывӕллӕттӕ ӕмӕ ам цас сывӕллон ис? Алы кружокӕн дӕр йӕхи возраст. Ис нӕм кружоктӕ, кӕм ахуыр кӕны старшеклассниктӕ. 3D-моделирование, архитектура, скульптура. Ис нӕм ахӕм кружоктӕ, ӕмӕ джи ахуыр кӕны гыццыл сывӕллӕттӕ. Дыккаг класс, ӕртыккаг класс, цыппӕрӕм класс, начальное столярное дело, 3D-ручка, робототехника. Ерын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сентябрӕй нӕм вӕййы стыр набор, бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуы, райдайынц цӕуын, ахуыр кӕнын. Кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ сӕ фӕцӕуы, мӕ баззайынц. Кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Чидӕр фылдӕр баст у спортимӕ, чидӕр баст у кафтимӕ, кӕмӕндӕр вообще рӕстӕг нӕй, афтӕ дӕр вӕййы. Мӕ чидӕр охсӕвы, фӕлӕ сӕ бынатмӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕтты дӕр. Ерын, ну, ерын афтӕ зӕгъӕм, где-то от 150 до 200 человек у нас учащихся, можно так сказать. И любой рӕстӕг дӕр райсӕм мах сывӕллон нӕм куы ӕрбацӕуӕд, нӕ бон нӕу мӕ нӕй зӕгъӕм. Ӕрбацӕуынц, ныффыссӕм сӕ, фенын сын кӕнӕм сӕ кружоктӕ цӕм ӕмӕ нӕ зонынц, вообще цы нӕм ис. Ӕви проблема. Фылдӕр сывӕллӕттӕ, куыд мӕ родительтӕ дӕр нӕ зонынц, что есть нам станция юных техников и есть вот такие кружки интересные. Вообще махмӕ кружоктӕй Хуссар Ирыстоны практически никуал и. Нӕдӕр районты, нӕдӕр скъолаты. Робототехника, скульптура, 3D-моделирование, никой ахӕм цыдӕртӕ. Ен айразмӕ бакодтам бынтон гыццыл сывӕллӕттӕн второй, третий класс, второй класс начальное столярное дело. Уӕрӕсе агуырдтон, фӕндыди мӕ фенын, куыд мӕхӕдӕг ныффыстон уыцы программӕ авторский. Нӕхӕдӕг фыссӕм нӕ программӕтӕ дӕр фылдӕр, интернетӕй дӕр пайда кӕнӕм, фӕлӕ вӕййы программӕтӕ, кӕд уын сты авторскийтӕ. То есть это чисто наши разработки. Вот это начальное столярное дело, то есть дети второго класса могут работать достаточно сложными инструментами, пилой, рубанком, стамеской, бирӕ ӕвзонг адӕм нӕ зонынц ӕвс инструменттӕй дӕр кусын. Агуырдтам ӕй мах программӕ интернеты, кӕд Уӕрӕсе искуы дӕр и, уый дӕр не ссардтам. Ссардтам ма ахӕм мастерскойтӕ Уӕрӕсе дыууӕ, ӕртӕ мӕ иу таджы ссардтам Америкӕйы дӕр ахӕм мастерской, Инстаграме ссардтам, уым дӕр гыццыл сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц, исчи стыр студия. Ну, все там это платное. У нас все бесплатно. Алцыдӕр дӕттӕм материал, инструменттӕ, сывӕллӕттӕ цыдӕриддӕр куыстытӕ саразынц, сӕ бонмӕ сӕ хӕдзармӕ хӕссой. Подарокӕн сӕ бинонтӕм сӕ ӕрбахӕссынц, кӕмӕндӕр сӕ балӕвар кӕнынц, в том числе ахуыргӕнджытӕн дӕр сӕ лӕвар кӕнынц. Бирӕ ахуыргӕнджытӕ Сӕ ученикты ӕрбарвитынчмӕ сын зӕгъынчмӕ нӕ хъӕуы скъолайӕн цыдӕртӕ дзӕбӕх ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сӕ саразой. Цӕгъӕзӕнӕй уыныс Иристоны фӕсивӕды сомбон ӕмӕ цыфӕнды бауынаффӕ кӕн, цӕмӕй сын фылдӕр ӕнтыстытӕ уа. Учитесь. Учебу никто не отменял. То, что я вам говорил. Трудитесь. Просто так ничего не дается. Надо много работать. Бирӕ хъуамӕ сӕмӕй дзӕбӕх сӕроты, хъуамӕ бирӕ кусат. Мӕнӕ ма бакӕсут, цыдӕриддӕр бӕстӕтӕ исы, кӕм адӕм кӕм дзӕбӕх сӕрӕнчы. Европейские страны, азиатские страны, Япония и так далее. Адӕм бирӕ кусынч. И, как правило, они работают много в молодости, потому что в старости работать много тяжело. Вернее, невозможно. В старости уже надо заниматься домашними делами, внуками и так далее. Поэтому все зависит от вас. Уӕ сомбон у уӕхи къухы. Есть, конечно, факторы, которые на нас влияют, но в любом случае все зависит от вас. Захотите вы построить свою жизнь, вы ее построите. Вот в 90-х годах захотели наши ребята защитить нашу республику, они ее защитили, хотя было очень тяжело, они погибали и так далее. Сейчас мирное время, по крайней мере, у нас все спокойно, и у вас есть время выучиться, много вещей узнать и потом влиять на нашу жизнь и на нашу старость тоже, и на старость ваших родителей. Если у нас все будет хорошо, мы будем получать большие пенсии и будем тоже хорошо жить. Поэтому все зависит от вас. Уӕ сомбон уӕхи къухы. Куыд кусат уӕхи, афтӕ сӕрыстут. Нӕ кусджыстут, ничего у вас не будет. Вот будете на диване лежать, и будет у вас диванное мышление. И дальше этого не, вы не уйдете. Не, ничего не будете уметь и будете зависеть от других людей. Так что трудитесь. Трудиться не стыдно. Стыдно ничего не уметь делать. Вот это стыдно. Если вы здоровые, деттӕ бакӕсут интернет, инвалидтӕ дӕр хӕхтӕм схизынчмӕ осваивают профессию. Когда ты здоровый, у тебя руки, ноги есть, дӕ бон кусын архайын у, дӕ сӕрды куы ницы саразай, вот дӕ сомбон дӕр ницы уыдзӕн. Так что. Дӕ куысты мидӕг фылдӕр цы проблемон фарстатыл ӕмбӕлыс? Эрен проблема шу. Вот ваша проблема это вот этот интернет, который, я извиняюсь, наверное, многие не согласятся, поработил большую часть населения Земли и в особенности молодежь. Очень тяжело стало детей чем-то привлечь и заинтересовать. Ну, мах зонӕм там стараемся, чтобы им было интересно, стараемся, чтобы они узнавали что-то новое. Но, ну, к сожалению, современные технологии делают свое дело. Поэтому вам надо ставить приоритеты правильно, что вам нужно. Хъуылымбегты Виктория. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ну, ерын сымӕ мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, возможностьтӕ фылдӕр ерын ссарды мидӕг. Махӕн уыйас нӕ уыдысты. Алцыдӕр ис, при желании все можно знать, все можно уметь и получить от этого какие-то бонусы. Шы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы это то, что стало меньше ответственности. Раньше ответственности было больше, начиная от простых работников любой сферы, кончая людьми высокого ранга. Никто не несет ответственность, вы тоже не несете ответственность, не учитесь, не слушайтесь. Вам же родители говорят так. Несите ответственность. Научитесь нести ответственность сегодня, завтра вам будет легче. Вот, если человек безответственный, то все его поступки не имеют никакой силы, и безответственность может привести к плачевным результатам. Поэтому и для меня вот это очень важно. Когда ко мне приходят дети, я беру ответственность за них. Или я их чему-то научу, или я их чему-то не научу. Но они потеряют время. Вот дети ко мне приходят, родители присылают своих детей, и их родители думают, что вот они в хороших руках, они чему-то научатся, а я их ничему не учу. В итоге вот они теряют время, а время такая вещь, что ее не вернуть, самая дорогая вещь в нашей жизни. И одно дело, если вы их ничему не научили, а другое, если вы их научили чему-то плохому. Это вообще кошмар. Поэтому каждый должен нести ответственность. Вот это самое главное в нашей жизни, в жизни и в нашем обществе. Цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа, уый тыххӕй нӕ цы аразын хъӕуы дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Ну, ирон ӕвзаг нӕ фесӕфджени. Мӕнӕ бирӕтӕ зонынц, ирон ӕвзаг фесӕфджени. Нӕ фесӕфджени ирон ӕвзаг, уӕддӕр ыл дзурджыстӕм, пайдаджы кӕнджыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы къахсӕфтӕ аразын, цӕмӕй фылдӕр адӕм дзура. Фӕлӕ мах ирон ахӕм рӕстӕг сӕрӕм, нӕ? Ну, допустим, цы хъӕуы, цӕмӕй, допустим, сымах фылдӕр дзурат иронау. Сымах хо интернетмӕ кӕсут? Уым хо ирон ӕвзаг нӕй, фылдӕр уырыссаг. Вернее, 99,9% у уырыссаг ӕвзаг. От этого никуда не денешься. Значит, нам нужны контенты на осетинском языке. Вот один из вариантов. Мах хъӕуы чингуытӕ фӕрсут. Вот нужна литература на осетинском языке, но нужна литература, нужны книжки, которые интересно смотреть. Любой ребенок смотрит на картинки. Я вот об этом часто говорю. И ну, нӕ уарзын сывӕллӕттӕ фӕрсын. Раздӕр дӕр особо нӕ уарзтой. Фӕлӕ-иу ныв куы федтой, мӕ-иу нывы бын цыдӕр фыст куыд и, уӕд-иу бафарстой. Ӕз дӕр афтӕ кодтон. Раздӕр дӕр уыди, мӕнӕ абон комикстӕ кӕй хонынц. Раздӕр дӕр уыди комикстӕ Советон хицауады. Ӕндӕр хуызӕттӕ уыдысты, Америкӕйы комикстӕ ӕндӕр хуызӕттӕ уыдысты. Махӕн мӕнмӕ уыди чиныг Нарты кадджыты журнал комиксы. Фылдӕр уыди нывтӕ, цъусдӕр уыди фыст. Мӕ уыдысты фыст иронау. Фӕлӕ сӕ фарстон. Уый тыххӕй мӕ цыдӕр куы федтон, уӕд мӕ интерес кодта халамӕ цы у. Вот я думаю, что такие вещи тоже нужны. То, что будет привлекать ваше внимание. Мӕ сӕмӕ ирон ӕвзаг уа, ирон культура, ирон ӕгъдау, уыдон ратджысты цыдӕр результат ӕвӕццӕгӕн мӕ ирон ӕвзаг сӕфт не ссӕуджын. Кӕцӕй рацыд дӕ мыггаг ӕмӕ чи сты де рвадӕлтӕ? Ой, мах рацыдыстӕм Къозӕй Къалаты. Нӕ, нӕ ӕрвадӕлтӕ сты Табутӕ мӕ Чочитӕ. Вот Къоз, алчидӕр фехъуыста Къозы сад. Вот Къозы садӕй дарддӕр куы ацӕуат 7 километрмӕ Джихъӕу ссӕуын, уым ис уыдис хъӕу Уӕллаг Къозмӕ, Дӕллаг Къоз. Еренджы хъыгагӕн ничол сӕры фӕдагӕм иӕддӕр ӕвзӕр уыди, херын дӕр ӕм хорз нӕ ӕмӕ иуӕд мит-иу куы ныууарыди, уӕд-иу ӕм мӕйгӕйттӕ нӕдӕр ӕддӕмӕ сӕ бон уыди росӕн, нӕдӕр-иу сӕм мидӕмӕ ничи сыди. Мӕ цъусгай-цъусгай фӕсыдысты адӕм. Чи Къойсамӕ ралыгъди, чи горӕтмӕ ралыгъди, чи иннӕ хъӕутӕм ацыди мӕ афтӕ рацыдысты. Нӕ бирӕ мыггӕгтӕ сырди, фӕлӕ абон ничиуал сӕр. Ирон адӕмӕн ис бирӕ ӕгъдӕуттӕ. Уыдонӕй иу ахсджиагыл дӕр кӕд нымайыс ӕмӕ ӕххӕст кӕныс? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ иу ӕгъдау, иу ӕгъдауы мидӕг иу цыдӕр уа ахсджиаг, алцыдӕр. Ӕгъдау ӕгъдау у мӕ иу хъуыддаг мидӕг раст дзӕбӕх коймӕ иннӕ куы нӕ уай, уӕд иу зӕгъдау нӕу. Иуылдӕр сӕ хӕст кӕны. Ерын ирон ӕгъдауы мидӕг иу уыди сылгоймаг-иу хистӕртӕ раздӕр-иу куы рахызти, афтӕ-иу хъӕу-иу сылгоймаг куы расӕсыди мӕ-иу зӕронд лӕгтӕй бадтысты ныхасы мӕ-иу сыстадысты. Это вот к мальчикам. Зӕрӕдтӕ-иу сыстадысты, сылгоймаг-иу куы расӕсыди, молодой сылгоймаг. То есть уважение к женщине было нӕ зонын ӕндӕр культурӕты сӕмӕй ахӕм едва. Вот уважение к женщине – это ваши мамы, это ваши сестры, это будущие ваши жены и это будущие ваши дочери. Не, мы часто смотрим на вещи, которые типа нас не касаются. Уый мӕ мад нӕу, уый мӕ хо нӕу, мӕ уӕлдай нӕу. Кӕд мах ӕвзӕрсӕстӕй искӕмӕ кӕсӕм, уӕд ӕндӕр чидӕр гӕнӕн и мӕ дӕумӕ дӕр афтӕ ӕвзӕрсӕстӕй бакӕса. Поэтому как вы будете с уважением относиться к чужим людям, так же будут относиться и к вашим близким, родным, и мамам, папам и так далее. Поэтому уважайте. Уважение, наверное. Уважение друг друга, уважение вот этих девочек, уважение старших и уважение старших младших тоже однозначно. Потому что младшие будут учиться уважать старших тогда, когда старшие будут показывать свое уважение к вам. Ӕгъдау – интересное изобретение осетинского народа. Джиоты Лиза, Хуссар Ирдӕм иылсфинттаг дӕр цы бынат кӕсы? Сложный вопрос вы задаете. Аполлоны ссыдыстӕм походты. Ну, ӕз Аполлоны нӕй арӕх походты нӕ ссыдтӕн, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы арӕх Ирыстоны кӕмттыл ӕмӕ Ирыстоны бынӕтты бынӕттӕ федтон Карсанты Гурам нӕм ис ахӕм адӕймаг. Турагент, турист росубас кӕны, видеотӕ исы, уынын кӕны адӕмӕн, кӕм нӕм симӕ ӕмбӕлттӕ стӕм, ӕмӕ фӕрсы бирӕ бынӕттӕ федтон. Ӕмӕ иу искуыдӕм куы ныччыдыстӕм, уӕд-иу нӕ зӕрдӕм афтӕ тынг фӕсыди. Мӕ кӕрӕдзийӕн афтӕ загътам, эх, ам нӕ фӕйнӕ гӕппӕл зӕхх куы уаид, нӕ? Стӕй та-иу иннӕ ранмӕ ныччыдыстӕм, Мӕ Гурам ном дӕр мӕ хъӕвзӕхы. Стӕй та ӕртыккаг бынатмӕ дӕр ныччыдыстӕм, ӕмӕ уым дӕр нӕ зӕрдӕ. Нӕй, алы бынатӕн дӕр и йӕхи мӕнӕ Димыргом, нӕ? Димыргоммӕ бахаудыстӕм, фӕстагмӕ бахаудтӕн Димыр, Ленингор районмӕ, Димыргоммӕ, ӕмӕ бынтон ӕндӕр бӕстӕйы хуызӕн у. Ницы нӕдӕр Къуыдары хуызӕн у, нӕдӕр Чысангомы хуызӕн у йӕхи рӕсугъддзинад ын и, йӕхи дӕттӕджы сӕвы тынг бынат у афтӕ дӕр Къуыдаргом. Къуайсайы схуызӕн бынӕттӕй, Ӕвсы районы схуызӕн бынӕттӕй дӕттӕ алчидӕр ӕй зонвӕччӕн бирӕ чидӕртӕ уыди Къозы сады дӕттӕм Уырысы дард бынӕттӕй сӕнч ӕмӕ Ӕвсы сад феной. Алы ранӕн дӕр йӕхи рӕсугъддзинад ӕмӕ алы раны дӕр хъомӕлӕг афтӕ гыццыл, афтӕ стыр дӕр нӕу нӕ бӕстӕ, ӕмӕ джис фадат ӕмӕ йын фенат йӕ кӕмттӕ, йӕ дӕттӕ, йӕ бынӕттӕ. Хъӕуы цӕуын, нӕмӕгӕй цӕут, нӕмӕгӕй цӕуынут. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Кӕд дӕ бӕстӕ хорздзинад хӕссы, хӕуы дӕ уарзондзинад. Вот элементарно не сорить, не бросать мусор, где попало, не расписывать стены зданий, не ломать деревья. Вот это все уарзондзинад. Уважать Друг друга. Ну, в принципе, ну, диссагаджи ничего сложного. Просто хорошо относитесь к своему городу, к своей республике. Мӕ ном у Туаты Дмитрий. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Ой, нӕй мын сӕрибар рӕстӕг практически. Райсом асӕн куыстмӕ. Куысты хабӕрттӕ, мастерская, дети, обучение, занятия. Хӕзомӕ босӕн фӕлладӕй. Книжки. Книги. Стараюсь побольше читать. Чуть-чуть телевизор, чуть-чуть интернет, конечно. Без него никак. Ваш любимый Инстаграм. Но я стараюсь интернеты дӕр кӕсын ахӕм информаци кӕсынӕн ӕххуыс кӕна мӕ куысты мидӕг. Мӕнон Чысиаты Давид, цы миниуджытӕн аргъ кӕнынц иууыл фылдӕр? Вот ирон ӕвзаг ис ахӕм ныхас ӕмбал. Ныхас ӕмбал рацыди, ну, зӕфтӕ хъуыды кӕнын, мӕ рацыди ныхасӕй балц. То есть балц у поход, поход на войну. Ӕмӕ ӕмбал у ахӕм адӕймаг, кӕсы мӕ дӕ бон у фӕсонтӕ слӕууай, мӕ ма тӕрсай, что дӕ чидӕр уырдыгӕй фехсти мӕ дӕ фӕсонтӕ уыдысты гом. Мах афтӕ гъӕлӕм, что ӕмбал это друг. Ну, друг, вот подружка, товарищ. На самом деле ӕмбал это человек, с которым ты можешь пойти в поход и которому ты можешь доверить свою жизнь. Вот ирон ӕвзаг нӕй диссаг у. Ирон ӕвзаг ахӕм ныхӕстӕимӕ сын ӕвӕццӕгӕн перевод нӕй. То есть вот эта надежность и ответственность и опора вот ай мӕнӕн у тынг ахсджиаг. Уый тыххӕй ма ссарды мидӕг ссарай ахӕм адӕймаг, кӕсы, кӕсы ӕмӕ не то что ма тӕрсой, фӕлӕ кӕсийӕн дӕ дӕ уд, дӕ зӕрдӕ, дӕ бон суа схай кӕнын мӕ дын фӕстӕмӕ дӕр хӕви радта. Уый ну, эрыны рӕстӕг ӕндӕр хуызон у мӕ адӕм ӕндӕр сӕвлӕрты хъуыды кӕнынц. Хӕви у мӕнӕн тынг ахсджиаг мӕ сӕрды мидӕг. Бузныг. Дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Мӕхи мидӕг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, опять-таки говорю, несдержанность. Вот иногда я не сдерживаюсь, начинаю, ну, то, что мне и любому мужчине непозволительно бывает делать, вот иногда бывает вот такие моменты. Я не буду говорить, ну вот несдержанность, мужчина должен быть сдержанным. Очень такой железный, стальной, чтобы даже на проявление какого-то хамства и он должен быть сдержан. Ну, шордов у меня не всегда получается, к сожалению. Я потом... Хотя, наверное, иногда бывают моменты, когда надо некоторым людям хорошенько ответить и сказать, что надо вести себя по-другому, скажем так. Къӕбулты Милона, дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ иууыл тынгдӕр цӕмӕй исыс ӕхцондзинад? Ну, Герен дӕн по должности директор станции юных техников и педагог. Ну, директор это такой маленький чиновник. В организации надо решать бумажные вопросы, материально-технические вопросы, это не творчество. Но надо хъуамӕ дӕ организация куса, ахуыргӕнджытӕн хъуамӕ агурмӕ, хъуамӕ цыдӕртӕ ӕлхӕной, цыдӕртӕ хъуамӕ аразой. Мӕ хи зӕрдӕмӕ цӕуы творчество, вот творчество схонӕм, то, чем я занимаюсь. И иногда в свободное время тоже, куы мын загътой, да. Вот это, наверное, самое главное. Ну, фыццагдӕр мӕ куысты мидӕг. Хӕуи мӕн фылдӕр дӕтты мидӕггаг тых. Хӕуи мӕ сарӕзта, скажем так. Ӕз раздӕр дӕр, раздӕр иннӕ бынӕтты дӕр куыстон, фӕлӕ мӕ, ну, чи мӕ зоны, ввахс адӕм, Мои странички, допустим, в соцсетях, уым мӕхи вдисын куыд мӕнӕ ӕрмӕджы, хъӕдӕрмӕгы кусӕг адӕймаг ӕви. Ӕви мын дӕтты внутреннюю какую-то силу, самоуверенность, уверенность, мотивацию, неповторимость. Вот это моя жизнь. Это мое духовное состояние в том числе. Хотя я делаю материальные вещи, но вот они влияют на мою духовную составляющую. И мне я это много денег не приносит, скажем так, в плане бизнеса. Да, приносит какие-то деньги, но не так, чтобы, ну, я не отказался бы от этого никогда. Это мне дает даже не столько мотивация, сколько какой-то вот такую внутреннюю энергию, вот как будто внутри, особенно дӕ куыст, вот цыдӕр куы аразай, мӕ дын куы рацӕуа, мӕ дын куы рацӕуа дзӕбӕхы, мӕ мидӕгӕй райдайы цыдӕр моторчик кусын, начинает жужжать, бурлить, и вот внутри вот так все дребезжит, и тебе хочется еще что-то сделать. Абайты Милана. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Афтӕ фӕзӕгъӕн, дӕ хоббимӕ, дам, дӕ куыст куы сиу кӕнай, уымӕй хуыздӕр, дам, ничи. Вот мне повезло. Кӕддӕр мӕ хъӕдырмӕг куыст уыди хобби. Ну, в свободное время куыстон, иу цыдӕртӕ уызтон. Стӕй афтӕ рацыди мӕ райдыдтон сывӕллӕтты ахуыр кӕнын, куыд педагог. То есть сырӕзти куыд мӕ куыст. Мыздисын, куыд ахуыргӕнӕг, хъӕдырмӕгы куыст кӕнын, сывӕллӕтты ахуыр кӕнын ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр кусын. Вот это я объединил, и в принципе у меня все и свободное время, и несвободное время – это и моя работа, и мое хобби. Спорты хуызтӕй иуыл фылдӕр кӕд цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Спорт у болезнь. Спортсмены – это потенциальные инвалиды. Спорт приводит к болезням. Это факт. Спорт – это профессия. Спорт – это тяжелая, очень тяжелая профессия, из которой рано уходят, потому что у них разбиты ноги, руки, лица, носы и так далее. Есть физкультура, которой мы должны заниматься, чтобы быть здоровыми. Ну, алчидӕр, конечно, алкӕмӕн дӕр и цыдӕр интересный спорт, фӕкӕсӕм телевизормӕ цыдӕр спортмӕ. Ну, рӕстӕг школьник уыдтӕн, уӕд, как и всем нам нравились восточные единоборства, все мы смотрели фильмы, турниры и так далее. Мне нравится стрельба из лука. Я ею занимаюсь иногда, когда у меня есть возможность. Дӕ уарзон ирон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ артисттӕ? Вот зарӕггӕнджытӕ. Ну, хъусын алкӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн. Артисттӕ артисттӕ уыдысты нӕ театры. Ӕз ссарын ис нӕ горӕты афтӕ хонынц театры хӕдзар. Мӕнӕ театры цур корпус лӕууы. Уый кӕддӕр арӕзт ӕрцыди нӕ актертӕн. Театры чи куыста, уыцы адӕмӕн. Ӕмӕ уымӕ схъомыл дӕн ӕмӕ ӕз нӕ артисттӕ уыдтон алыбон дӕр. Соситы Нинӕйы, Джыккайты Иваны, ну, фылдӕр, фылдӕр иннӕ рӕтты дӕр сӕрдыст, фӕлӕ фылдӕр сӕрдыхӕус хӕдзары. Мӕ иннӕ адӕм цӕвдтой сценӕйы, ӕз та цӕвдтон сӕрды мидӕг. Ӕмӕ уыдысты джӕх сыхӕгтӕ, фыццаг уыдысты хистӕртӕ, бирӕ цыдӕртӕ нын кӕстӕртӕн амыдтой хорздзинӕдтӕ, хорз хъазгӕ дӕр немӕ кодтой, хыл дӕр-иу нӕм немӕ кодтой, нӕхи дзӕбӕх куы нӕ дардтам. Фадат дын куы уаид, уӕд фыццаг рады балцмӕ кӕдӕм ацӕуис? Ой, бирӕ бӕстӕтӕй кӕдӕм мӕ фӕнды ацӕуын. Ацӕуин Алтаймӕ. Тынг мӕ фӕнды уыцы бӕстӕ фенын. Нӕ фыдӕлтӕ уым дӕр сӕрдысты. На Алтае есть такое понятие алтайские скифы. которые жили на Алтае, очень много. И уый дӕр хӕххон бӕстӕ у, сӕгджы уазал, тынг, фӕлӕ сӕрды, дам, у тынг рӕсугъд. Зӕгъ ма нын ӕй, фадат дын куы уаид, уӕд цы фӕивис дӕ царды? Айразмӕ иу чиныг фарстон, и там были такие слова. Будет так, как будет, даже если будет по-другому. То есть будет, даже если мы будет, думаем, что будет по-другому, все равно будет так, как должно быть. Ничего вы не... Не знаю, может быть, бы я постарался бы что-то больше узнать. Елойты Аслан, сабийӕ дын дӕ ныййарджытӕ иууыл фылдӕр цы фӕдзӕхстой? Нӕ, гыццылӕй дӕн афтӕ, ну, такой непослушненький ребенок я был. Бӕлӕстыл рабыр-бабыр кодтам, кричатам, бӕрӕдыстӕм, подвалтӕм, куыстнӕ И мне попадало хорошенько от моей мамы. Хорошее было время. Ну, шынын арыстой. Шынын жыртой. Хъус, куы нӕ мӕм хъусай, уӕд афтӕуджын, уфтӕуджын. Куыд мын жырдта мӕм уыдзунд. Фӕлӕ, фӕлӕ, мӕнӕ дам цы стыр уыджынӕ. Во. Мӕ дам дын дӕхи сывӕллӕттӕ куы уӕд дам ӕй бамбарджы. Что, говорит, значит иметь ребенка, когда он, говорит, тебя не слушает. Так что вот вы тоже, когда подрастете, и у вас будут дети, вы будете вспоминать эти слова. Вот, наверное, вот то, что запомнилось больше всего. Фарстыты хсӕн ахӕм уыд, кӕцы ам арӕхдӕр фӕдӕттынц? Ну, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн фарстатӕ вӕййынц мӕнӕ мӕ куыстимӕ, мӕ куысты хохыл фарстатӕ. Фӕсивӕдӕн дӕ уынаффӕтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ерын ӕз ахуыргӕнджытӕн ӕвӕццӕгӕн арӕх дзурынц нӕ алы хатт дӕр. Афтӕ ма кӕнут, афтӕ аразут. Уӕ ныййарджытӕн дзурынц. Уӕ сымах асӕвджыстут, уӕддӕр цыфӕнды дӕр уын дзурӕм, уӕддӕр уӕхи фӕндагыл асӕвджыстут. У вас будут свои ошибки, свои неудачи, свои удачи, и вам придется через все пройти самим. В любом случае. Какой бы опыт ни был у старшего поколения, все равно вы будете делать по-своему. Рӕстӕг дӕр ӕндӕр у. Махӕн нӕ рӕстӕг ӕндӕр уыди, мӕ махӕн нӕ къахсӕфтӕ дӕр ӕндӕр уыдысты. Ин сымахӕн ӕндӕр стӕртӕ хъавджи народзӕн. Наверное, не сдаваться. Будет тяжело. Серьезно. Будет нелегко. Может, я не говорю, что будет плохо или будет хорошо, но будет тяжело. Вот не впадайте в депрессию, не сдавайтесь, держитесь, держитесь друг друга. Если вы будете в Южной Осетии, не теряйте связи, поддерживайте друг друга. Один человек ничего не сделает. Надо быть оптимистично относиться ко всему, и, но вот вместе, вместе, к фазам вместе мы сила, действительно, вот вместе мы сила. Это пока вы каждый сам по себе, у вас родители, мама, папы за вас все делают, они зарабатывают деньги, за все платят, считают свои денежки, копейки, делят, что надо. Потом вы подрастете и начнете то же самое делать. Если у вас будет поддержка, то вам будет легко. Ну, хорошо, у кого есть братья, сестры. Поддерживайте друг друга и просто друзья тоже поддерживайте. Потому что одному будет, ну, один человек очень сильно теряется в жизни и сталкивается с проблемами, которыми бывает сложно решить. А когда рядом кто-то бывает, то эти проблемы решить легко. А наша жизнь — это сплошные хорошие позитивные моменты, но и проблемы тоже. Поэтому будьте друг с другом и не теряйтесь в этой жизни. Ну, как-то так. Нариман, дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ фембӕлды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ну, хъуамӕ ӕмбӕлой кӕстӕртӕ хистӕртимӕ, хистӕртӕ хъуамӕ дзурой сӕ хъуыдытӕ. Сдӕр сын амоной кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ мах дӕр сдӕр сорт федтам ӕмӕ нӕ бон у сын сдӕртӕ зӕгъӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр у. Нӕуи дӕр хорз у афтӕ, куы фембӕлой кӕстӕртимӕ сын сдӕртӕ куы разурой, уыдонӕн дӕр сӕ хъуыдытӕ, уыдон дӕр сдӕртӕ зӕгъынч мӕ хистӕртӕн дӕр вӕййы, особенно, допустим, мӕнӕн куыд ахуыргӕнӕгӕн, цӕмӕй йӕ зонон, цы сӕ фӕнды, куыд сӕ фӕнды, шорт куыд уынынч. Мӕ нӕ кӕстӕрстӕй хӕусы фарстатӕй аразӕн, шы гӕнӕн фӕивынмӕ, дарддӕр дӕр куыд куса. Куы ма дӕ фӕхонӕм, ӕд мӕнӕм ӕрбацӕудзынӕ. Ой, нӕмӕнгӕй. Стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг сымахӕн. Дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ Нариманимӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди адӕймаг бирӕ стӕртӕджы базыдтон нагӕй, кастӕн азыдтон уӕдӕй Мӕ стӕр иттӕг загъта, уыдон сӕххӕст кӕнджан. Зӕгъ-ма мын, йӕ дзуаппытӕ иууыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Уынаффӕ, фӕстаг уынаффӕ, цӕмӕй ахуыр кӕнӕм ӕмӕ мӕ зӕрдыл сӕ бадардзынӕн ӕмӕ сӕ дӕр сӕххӕст кӕндзынӕн ӕз дӕр. Стыр бузныг Наримонӕн.